Komandu PNTL no F-FDTL sei hamosu forsa tarefas hodi asegura pás no estabilidade iha rai-laran. Iha sesta-feira ne'e, Ministru Defeza, Ministru Interiór, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, ho nia estrutura, inklui Komandu PNTL ho nia estrutura, hala'o reuniaun hodi halo avaliasaun estratéjika no operasionál ne'ebé garante liberdade asaun husi órgaun soberanu sira, no avalia situasaun seguransa estabilidade em jerál iha territóriu nasionál. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres informa, ida-ne'e enkontru koordenasaun servisu entre PNTL no F-FDTL, no mós oinsá atu artikula forsa rua ne'e, hodi define forsa tarefas, nune'e bele asegura pás no estabilidade iha rai doben Timor-Leste. Seguransa no militár. Enkontru ida ohin ne'e, enkontru de koordenasaun de servisus entre polísia ho militár. Tanba ita tenta atu oinsá atu artikula forsa rua ne'e, forsa rua ne'e atu artikula, define sira-nia forsa de tarefa, atu hamosu forsa tarefa ida para servisu hamutuk, hodi nune'e bele asegura ita-nia pás no estabilidade. Ida-ne'e maka la'o hela to'o iha festa atu ita sei iha dia 28 de novembro, 12 de novembro, 28 de novembro, ita iha mós Natál, Ano Novo, entaun mai para atu koordena servisu ne'e para oinsá atu bele hala'o servisu ho di'ak, atu bele asegura atu eventu sira ne'ebé mak la'o ne'e, sei la'o ho di'ak. Nah, ita-nia Forsa Defeza Seguransa ne'e ita sira preparadu hela, sira preparadu. Tanba ne'e ita artikula mai para atu define di'ak liután tarefa sira-nian i depois artikula hamutuk para depois atu enfrenta kualkér problema sira mak mai para atu kria estabilidade iha ita-nia rai. Ha'u-nia forsa rua ne'e preparadu hela, ohin mós sira, Xefe Estadu Maiór Jenerál, ho mós Komandante Jerál PNTL, esplika ona kona-ba preparasaun ne'ebé maka iha para forsa rua ne'e bele servisu hamutuk para atu nune'e bele asegura ita-nia pás no estabilidade. Ha'u-nia la di'ak hela, la di'ak hela tanba ne'e maka governu bazeia ba esperiénsia ne'ebé mak la'o durante ne'e, entaun desde, depois de ha'u karik, desde 2023, 24 ne'e, forsa rua ne'e la'o em conjunto hela. Ita to'o ninia, ita bolu dehan katak to'o liu ida ne'ebé ninia be eventu mais altu liu maka ida vizita Papa ninian ne'e, ita mai forsa rua ne'e halo servisu di'ak tebes, ita konsege asegura vizita Papa ne'e ho di'ak, ho di'ak, apezar de ema ne'e mai liu 700.000, mas buat hotu la, buat ruma la akontese, la'o ho di'ak, i durante ne'e la'o hela ho di'ak tebes, situasaun ita haree vizita sira ne'ebé mak mai, hanesan Primeiru-Ministru, hanesan Primeiru-Ministru Malázia, fatin seluk mós, rua ne'e servisu, forsa rua ne'e servisu hamutuk nafatin atu asegura para atu buat ida labele akontese iha ita-nia rai. Enkontru ne'e partisipa husi Ministru Defeza, Ministru Interiór, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Komandante Jerál PNTL, ho nia Segundu Komandante Jerál, inklui komandante unidade sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.